Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para muhibbin, para pecinta ilmu hikmah, kaum muslimin muslimat dimanapun anda sekalian berada. Baik, mari kita lanjutkan kajian kita masih di dalam kitab Jawahirul Lama'ah fi Istihdori Mulukil Jin fil Waktu As'ah, karya dari Syekh Ali Abu Hajilah Al-Maryuki ya. Bagi anda yang belum subscribe, silahkan subscribe. Tujuannya adalah biar anda bisa mengikuti kajian ilmu hikmah secara online ini, kajian yang terupdate di dalam channel kami. Baik, mari kita lanjutkan kajian kita masih di dalam kitab Jawahirul Lama'ah fi Istihdori Mulukil Jin fi Waktu As'ah, karya dari Syekh Abu Hajilah Al-Maryuki, halaman 105 ya. Qala al-Malif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bilumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun li soal. Ini ada faedah untuk penyakit batuk wal homa, juga penyakit panas, wa tasyidil wiladah, dan juga untuk mempermudah kelahiran. Idza arata isyalata soal, ketika anda ingin menghilangkan batuk, fahud khosotan hadoro, maka ambillah daun kurma ya, daun kurma. Waktub aleha mayati, kalau nggak ada daun kurma berarti daun kelapa ya. Waktub aleha mayati, kemudian anda tulis di daun tersebut yang masih hijau perkara yang nanti akan datang, ahrofan mufarikotan, ini hurufnya pisah-pisah ya. Walikha fi unukil marid, kemudian anda gantungkan daun tersebut di lehernya orang yang sakit. Fa'innahu yusfa, maka orang yang sakit itu nanti akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Adapun yang di waida arota ya, izalatul huma, adapun kalau untuk menghilangkan penyakit panas, faktubhu ala salasi warokotin, maka anda tulis tulisan tersebut di 3 kertas. Watubahir al-marid bihina, kemudian anda asapi orang yang sakit itu menggunakan kertas tersebut. Kullama ja'at al-huma, ketika nanti datang panas, fa'innaha tadhab wala ta'ud, maka penyakit panas itu nanti akan hilang dan tidak akan balik lagi. Wa idza arata tasilal wiladah, ketika anda ingin melancarkan proses kelahiran, fahud arba'a lakomin, maka ambillah 4 suapan. Waktub ala kulli luqmatin, dan anda tulis di setiap suapan dari makanan kalimat minal kalimatil arba'ah, yaitu kalimat dari beberapa kalimat yang 4. Wat ma hunna, dan anda kasih makan 4 kalimat tersebut lil muta'asirah, kepada wanita yang sulit melahirkan, lil muta'asirah wiladatiha, bagi orang yang atau perempuan yang sulit melahirkan, fa innaha talidu syari'an, maka perempuan itu nanti akan melahirkan dengan cepat. Wahada ma taktub, dan ini yang anda tulis. Adapun yang ditulis di daun korma yang masih hijau untuk batuk ya, untuk batuk tulisannya dipisah-pisah ya. Ini yang ditulis Bismillahirrahmanirrahim, itu anda pisah-pisah, ba sin mim alif lam lam ha ya, sampai seterusnya itu dipisah-pisah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah narat fastanarat, fastanarat. La ilaha illallah haulal harsi darat. La ilaha illallah ka'annaha ma kanat wala khalaqat. La ilaha illallah yarat summa gharat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Itu ditulis pisah-pisah di daun kurma atau daun kelapa, nanti digantungkan di lehernya orang yang sakit batuk. Kalau seandainya untuk menghilangkan penyakit panas, ditulis di 3 kertas ya.
ditulis di 3 kertas ininya dari Bismillahirrahmanirrahim sampai wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kemudian 3 kertas itu nanti Anda bakar dan buat ngasapin orang yang sakit pas waktu dia datang sakit panasnya, maka sakit panas itu akan hilang dan tidak akan balik lagi. Jadi penulisannya di kertas tanpa harus dipisah-pisah. Jadi yang ditulis adalah Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah narat pastanarat, la ilaha illallah haulal arsidarat, la ilaha illallah ka'annaha ma kanat wala khalaqat, la ilaha illallah yarat summa gharat, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya. Itu kalau pas waktu sakit panas. Wa idza aratta tasilal wiladah, kalau seandainya untuk supaya mudah proses kelahiran ya maka fahot arba'ah luqmatin, Anda ambil 4 suapan. Berarti ini tulisannya ini ditulis di 4 suapan, mungkin di ketela atau mungkin makanan apa saja, ketela pohon ya. Ditulis, kemudian Anda kasih makan kepada wanita yang sulit melahirkan ya. Pokoknya penulisannya di makanan, tujuannya biar dimakan sama perempuan yang sulit melahirkan. Yang ditulis adalah Bismillahirrahmanirrahim sampai wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Itu ditulis dari sini sampai terakhir di sini di makanan. Kemudian 4 potong makanan itu Anda kasih makan kepada wanita yang susah untuk melahirkan, maka atas izin Allah wanita tersebut akan lancar dalam proses melahirkan ya. Demikian yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat bagi Anda sekalian. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.